Tylwyth teganau. Ydych chi'n cofio chwarae fe teganau fel plentyn? Gadewch i'n eich tywys yn ôl i'r adeg hynny. Mae ein dawns yn dehongli hogan ifanc yn cysgu'n dawel cyn cael ei deffro gan y teganau. Erbyn diwedd ein dawns, mae'r hogan fach yn mynd nôl i gysgu cyn deffro diwrnod wedyn i sylwi fod y teganau wedi symud. A'i breuddwyd oedd y cyfan, neu ydy'n wir fod teganau'n cysgu yn y dydd ond yn deffro gyda'r nos? Ddim mwy ddau, dwi ddim